margir halda að það sé mjög næs að vera ráðherra. Þú færð þinn eigin bíl og bílstjóra. Þú ert ekki bara með einkaritara og heilt ráðuneyti sem snýst í kringu þig. Heldur máttu líka að ráða besta vininn sem aðstoðamann. Með milljón á mánuði. En starf ráðherra er ekki endalaust dans á rósum í Alþingisgarðinum. Þetta er krefjandi starf þar sem við, hörðustu rannsóknablaðamenn landsins, erum fast á hælum þeirra. Þú ert undir smásjó. Hvert skref er gagnrýnt. Okkur langaði því að vita hvernig tilfinningin er að hætta í þessu starfi. Er það léttir eða sé ég tár á hvarmi? Hvað er verið að gera hérna síðasta daginn í vinnunni? Það er bara að vera klappa ullinni. Já. Ég verð allavega að taka eitthvað með mér sko. Hvað er það besta við að vera ráðherra? Svona alveg að vera hreinskilin. Alveg. Já. Bara það er að geta fengið sér einn og gengið sér út í bíl og það er einhver sem keyriði eftir. Það er geðveikt að hafa bílstjóra. Það er geggjast. Og fullt af fólki sem að vinna við allt sem að vill að þeir geri. Alltaf klikkuðu hugmyndarnar manns. Bara ok. Ég hef alltaf haft umst gaman af formulega heitunum í kringum þetta. Það sé alltaf talað mig í þriðju persónu sem er á þeirra. Ég veist mér svona, já, ég hef ekki alveg að venjast ég og mun sennilega ekkert sakna þess mjög mikið. Hvað myndir segja að væri það versta við að vera á þeirra? Þegar fólk er að vinda sér að manna á götu og segja manni hvað maður sé mikið til vitleysingur. Ég sakna þess ekkert sérstaklega að vera ekið hvert sem ég fer, þannig að hérna, mér finnst það eitthvað pínu þrúandi líka. Mér finnst ég vera öðlagt eitthvað sjálfstæði eftir með því að fá að vera sjálfur á bíl. Ertu leið? Þú ert leið? Ég er frekar döpur. Það er leiðilegt að missa útsýni. Ég með flottasta útsýnið, þó þessi upp á Skaga. Drepa Skaga með minn. Þetta hefur nú verið svona, minn helsti ráðgjafi, maður horfið svona í augu við hana á mótnana og veltið fyrir sér deginum. Ætlarðu að taka heftarann eða svona stinga einhver inn að því hérna? Nei, veistu það, ég hef nú aldrei notað hennan heftara þess að daga sem ég hef verið hérna, þannig að hann hefur ekki mikið minningagildi og engan að þessum pennu, já, nefnilega ágætis penna hérna. Fyrirtakspenna, en þessi pennar, þeir komu frá Bjarná og ef marka má fréttir að þá kemur hann í natúr og hann getur viti allra pennana sinna bara á sínu stað. Þú varst mikið af dýrum, munum hinn inni, allra að taka þetta allt með þeir að? Já, þetta var náttúrulega allt persónulega að gefa til mín. Þetta er mjög dýrt borð og ég er alveg til í það og flóra Íslands líka, hún er ófáleg sko.